Igračice ženskog fudbalskog kluba Spartak uspešno su započele kvalifikacioni turnir u Rumuniji. Ekipa iz Letonije nije bila dostojan rival devojkama Spartaka koje su od prvog minuta na stadionu Cluj Arena opravdale ulogu favorita. Izabranice Borisa Arsića savladale su ekipu iz Letonije sa 10:0. Posle samo 15 minuta igre, igračice Spartaka vodile su sa 4:0, da bi posle prvih 45 minuta na semaforu stajalo 6:0. Pre svega prezadovoljna sam kako smo odigrali utakmicu i prvenstveno rezultatom. Drago mi je što sam postigla ta 3 gola. I u nastavku susreta devojke Spartaka u potpunosti su kontrolisale igru na terenu, što ih je dovelo do ovakvog rezultata. Čuvar mreže Ana Ivanov nije imala puno posla, uz pomoć saigračica bilo joj je lakše da sačuva mrežu. Moram da kažem da sam prezadovoljna zalaganjem igračica. Prebrodili smo prvu prepreku koja je jako važna nas zbog samopouzdanja. Kao i na svakom turniru, prva utakmica je najbitnija. Protivnik je bio relativno slab. Naše prvobitno stanje je bilo da se istrčimo dobro, da pobedimo zbog samopouzdanja i idemo rasterećeni na drugu utakmicu. Sutrašnji slobodan dan devojke će iskoristiti da se oporave kako bi spremne ušle u meč sa ekipom Gintra iz Litvanije. Već su nas snimili i gledali kako igramo i analizirat će našu igru, tako da nama također predstoji da analiziramo sljedeću ekipu sa kojom sljedeću igramo, tako da nadamo se pozitivnom rezultatu. Mislim da smo sve do sad dobro odradili da bi se pripremili za ovaj turnir. Imamo još dan da nadomestimo nešto što nam malo fali. Mislim da nećemo imati previše problema. Mislim da smo dobro nakupili materijala, možemo da analiziramo i našu igru i njihovu igru i mislim da ćemo izaći zadovoljni na toj drugoj utakmici. Devojke Spartaka sutra imaju slobodan dan, a zatim ih očekuje i druga utakmica na turniru u Rumuniji. Iz Kluža za Infoblok Danijela Pinter.